All India Radio Imphal, medium wave meter 340.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 apan hong kipuang khia a Paite program ahi. Tuni in thuthak lakkhawm simna, Prime Minister Mann Ki Baat Paite pau a leh ngaihna leh ngaikhetute'n la tual leng na hon telkhawmte uh ngaihna i nei ding uh. Tun a masapen in thuthak lakkhawm simna i nei ding uh. All India Radio Imphal, Chingthiankim Nunthuk in thuthak lakkhawm a sim. A paisa dakkal 24 sungin Manipur ah COVID-19 positive case thak mi nautang 133 leh Central Armed Police Force 19 a kigawmin 153 theihbeh hi nawn. Mi vantang a vei thak 133 te lakah 32 te ahihleh state dang apan hong kikte hi ua, a dang 101 te bel zinkhiakna record neilou ngen hi uhi. Amaute COVID care facility te ah koih in om ngal uh. RT-PCR test tungtawn a COVID-19 apan damsiang chia puan dakkal 24 sungin mi 53 om ua, amaute ahihleh CAPF apan 19, CCC Lamboi Khongnang khong apan 20, RIMS apan sagih, JNV Chandel apan li leh JNIMS apan thum hi uhi. Manipur State sunga COVID-19 positive record tutan a om zah 6112 pha a, hiai teng laka damkhia 4239 leh tulel a COVID vei 1845 chiamteh in om. State sunga hiai natna ziaka misi 28 om ta a, recovery rate ahihleh 69.35%. Tuni in Regional Institute of Medical Sciences, RIMS ah ICU leh OT complex omna Trauma Center thak khat video conferencing tungtawnin Chief Minister N Biren Singh in honna nei. Emergency case te leh dinmun lauthawnghuai a om damloute a tam theilam etkol theihna ding ngimna a kibawl ahihdan thusuak in taklang. Zanin Assam ah Assam Assembly Autumn Session hun ni khat ma in MLA COVID-19 positive li muhbeh hi nawn. Hiai toh gawmin state sunga dan bawltu COVID-19 vei mi 24 pha ta. Amaute etkolna na Health Department te'n pan ngal uh chi in Legislative Assembly Principal Secretary Mrigendra Kumar Deka in taklang. Mizoram ah ruling party Mizo National Front, MNF te'n tukha ni 27 a Village Council leh Local Council kitelna neihna te ah vualzohna ngah uh. Mizoram State Election Commission te result dungzui in MNF te'n Village Council kitelna percent 58.91 in zou ua, Local Council kitelna pen ahihleh percent 84.75 in vual tungtuanna ngah zou uh. East Sikkim District apan COVID-19 positive case thak nga theihbeh ahih toh tonin Sikkim ah active case tulel in 404 om ta, a damsiang mi 1220 leng chiamteh hita. Nagaland ah COVID hipi apan damkhia 109 banah a vei thak 71 muhkhiak in om nawn. State sunga recovery rate in hoihlam nawtin percent 76.93 tung zou ta. COVID-19 positive case Nagaland ah 3922 tung ta a, hiaite laka 887 te active case hi in, 3017 te'n damna ngah ta ua, a dang mi nga in sihna na tuak ta hi. Ni li sung daih ding Assam Assembly tuni in session masapen Dispur, Guwahati ah pat hita. Hun seh khat ah legislator kimkhat kihel zel ding uh. Amaute session a kipat ma in COVID test neihsak hi ding uh. Hiai session hun ah bill 11 leh solkal sen leh pai a grant behlapna ding thu kigen ding. Tuni in Kerala state sung munte banah Kerala mi gam tuamtuam a omte'n COVID-19 pandemic laka Thiruvonam nopbawlna zang uh. Thiruvonam ahihleh Onam nopbawlna hun ah ni khat hi a, lohchinna lametna toh hiai ni zat hi zel hi. President Ram Nath Kovind leh Vice President Venkaiah Naidu te'n hiai nopbawlna ni in gam mipite deihsakna chibai khak uh. Mr. Kovind in natna hipi i dou lai uh ahih toh kitonin Onam nopbawlna hun ah ei sanga khosakna niam zawte panpih chiat thei leh gam sunga kilemna hong tung ding chi hi. Tuni a dinga thuthak lakkhawm i sim theih uh hiai teng ahi. Prime Minister Narendra Modi lunggel puankhiatna Mann Ki Baat Paite pau a leh ngaihna i nei ding uh. Ka gam mipite aw, namaskar. A tangpi in tulai nopbawlna tuamtuam hun hi a, Langkhat ah hiai nopbawlna hunte ziakin kipahna liantak mite laka om mahleh corona buaina ziakin ngeina bangin kizang theilou hileleng gam mipite'n mahni mohpuakna theisiam kawmin nopbawlna hun zang uh. Mun khenkhatte ah Ganeshotsav nopbawlna pen online tungtawn leh eco-friendly Ganesh idol zang pawl om uhi. Bihar West Champaran District ah unau Tharu namte'n kum 100 paita apan 7 ghante ke barna chiin dakkal 60 lockdown hun ana zang zel uh. Hiai hunin khosung mite mahni inn apan pawtkhiak leh midang inn lut phal hilou, mihing kiveituahna in haichi leh singnou pauthakte suse thei chih ngaihdan nei ua, huaiziakin hiai hun sung inn ah kikhum uh. Lawmte, tulaiin Onam nopbawlna hun chihtakna leh kipahna toh zatin om hi. Chingam kha ah hiai nopbawlna kipan a, hiai hun sungin mipite'n van thakte leiin, innte cheiin, nek leh tak lim taktak leh kipawlhlimna tuamtuamte sai zel uh. Tuniin hiai nopbawlna pen gamdang nangawn ah lunglut huai tak leh thathoh huai takin zatin om pan ta a, International Festival chi khat hong suak hiaihiai ta ding bang hial hi. Corona hipi nuai ah i gam lou bawl mite'n kuhkal taka pan a lak ziak un nikum sangin percent 7 a tamzaw kharif crop kila zou a, ka kipahpihna thu amau kiangah ka taklat kawmin a kipiak zohnate uh zahna lianpen ka pia hi. Kei leh Children University of Gandhinagar, India sorkalte Ministry of Women and Child Development, Ministry of Education, Ministry of Micro, Small and Medium Size Enterprise te pangkhawmin tu pandemic hun a i gam naupangte adingin bang i hih thei uh chih ngentel takin kikupna hun kizang a, hiai pen kei mimal adingin phattuamna lianpi leh thil thak tampi hon sinsak hi. Lawmte, naupang kimawlna van a diakin India gam sunga kibawlkhia kimawlna van chi tuamtuamte bangchidanin i naupangte'n mu thei leh zang thei ding uh banah India pen naupang kimawlna van bawlkhiakna munpi bangchi suahsak ding chihte genkhawmna hun kizang hi. Mann Ki Baat ngaikhetu nu leh pate kiangah ngaihdam ka hon ngen masa. Tutung Mann Ki Baat ngaihkhiak ahih nungin na tate un kimawlna van thak hon ngen ding ahihman un. Lawmte, kimawlna kichi activity chi khat hi a, i lungsim nuamsak kia hilouin i deih leh tupte leng hon tun zou hial hi. Gurudev Rabindranath Tagore in hichiin ana gen, naupang kimawlna van hoih pen ahihleh kimawlna van bawl zoh nailouhte ahi chi a, hiai bang vante naupangte'n a lawm leh vualte toh pangkhawmin a zohna ding un panla khawm zel. Aman a neu laiin a lungsim ngaihtuahnate zangin, inn a a van neihte ua pan a lawmte toh naupang kimawlna bawl zel chi hi. National Education Policy ah leng kimawl kawmkawm a lehkha zil toh, kimawlna van bawldan kisinsakna, kimawlna van bawlna mun etkhiakna chihte curriculum khat a telsakin a om ta. Lawmte, computer leh smartphone hun ah i om ua, tulaiin computer games kithang mahmah a, i gam khangthute pansanin games bawlkhe thei i om uh hia? Tuniin gamsung tuailai talent hoih taktak neite'n India kibawl games leh India tungtang games bawl dingin ka hon hanthawn. Lawm it takte aw, kimawlna van bawlna hiam ahihkeileh online games toh kisai hita zongleh mahni kitoudelhna in dinmun poimoh tak luah hi. Tuniin i gam, amah a kitoudelh zou gam a hong hih theihna dingin nang leh kei in mohpuakna i nei chiat. Ka gam mipite aw, App Innovation Challenge chih tu kha bulin tuailaite lakah ka na pankhia a, hiai Atmanirbhar Bharat App Innovation Challenge ah mi 7000 valin entry bawl zou hial hi. Hiaite lakah app lungluthuai tampi om a, khenkhatte ahihleh Kutuki Kids Learning App, Chingari App, Ask Sarkar App, Step Set Go App, Is Equal To App, Books and Expense App, Zoho Workplace and FTC Talent App te hi a, nouten leng na hun awlte uah tua kigen app te internet ah ana en un. Ka khua leh tui deihtakte aw, i gam pumpi sung uah September kha pen Nutrition Month a zat hi ding hi. I naupangte an nek leh a dawnte uh taksa adia a hoih pente piak ding pihbawl thak dingin kisa ni. Ka gam mipite aw, kal bangzah hiam paisa a, Independence Day i zat lai un news khat in ka lungsim hon la mahmah. Huai ahihleh uihang san nihte hi uh. Amaute ahihleh Sophie leh Vida hi ua, Indian Army te ui hi uhi. Hiai ui gelin i gam uh kizen taka a humbit ziak un Chief of Army Staff Commendation Cards piakin om hial uh. Ka it ka gam mite aw, hong tung ding September ni 5 ni in Teachers' Day zat in om nawn pah ta ding. Corona hipi in sinsaktute chouna lianpi guan a, amaute'n hiai chouna pen hun hoih leh hun lemtang a suah ziak un ka kipak mahmah. I hinkhua ah lohchinna bang hiam i ngah hun in i heutute khat bek phawk tak in om teitei nak hi. I gam sung ua National Education Policy in kikhekna hoihtak a hon tut ka gingta a, hiai ding in sinsaktute'n panmun poimoh tak nei pha uh. Lawmte, a diak in sinsaktu ka lawmte aw, kum 2022 chiang in i gam un zalenna a ngahna kum 75 pha ta ding hi. Tuni in sinlai naupangte'n i gam un zalenna a ngahna ding a, kuate'n a hinna ana tan ua, kuate suangkul a ana tang uh chihte leh pan a lak dan uh leh haksatna a tuahte uh theisak ditdit leh, amaute ah kilamdanna hong tung ding a, gam leh nam adia kikhekna tuntu lunggulh hong piang thei a, hiai ding in heutute'n mohpuakna a lak uh ngai hi. I zalenna uh kum 75 chinna lopna in school khenkhatte'n a naupangte uh la hiam ahihkeileh zalenna sualtute tangthu tuamtuam 75 gelh ding in sawl thei uh. Nang panlakna in zalenna sualtu salpha mangngilh a omte phawkkikna tun thei a, kum 75 zalenna chinna kum pen tuabang mite phawk leh theihkikna hun suak thei ding. Ka it ka gam mite aw, tu lel a i gam un i lampi zuihte uh a lohchinna ding in michih i pankhawm ngai a, hiai ding in kuapeuh chidam tak a i om uh kul hi. I vek un pangkhawm in corona i vuallel sak ding uh. Corona vuallelna ding in eite pilvang tak a i om uh ngai a, maituamna zang gige in social distance te zui teitei ding in ka hon ngen ahi. Kipak leh chidam tak a na om uh deihsakna thu ka hon khak a, Mann Ki Baat edition a nawn chiang in i kimu nawn ding uh. Ka kipak. Namaskar. COVID-19 douna a frontline worker te nasep panpih inla, pahtawi dan siam in thuzuau thehzaktu in pang ken. Thu belhchian dawl leh thudik na theihna ding in Ministry of Health and Family Welfare website apan le zel inla, COVID-19 thehzaktu in kuamah ngoh ken. COVID-19 veidam kikte tenbawl mai lou in, thu hoih leh maban lametna toh hanthawn zaw in, hiai natna vei kha leh quarantine a om khate min, hihna, veng minte pholak ding ahi kei. Thusuahtu, Ministry of Health and Family Welfare, Government of India. Late lam a sai ngaih ding uh, Tulta Ve Aw chih la S. Chingnu sak. Dia hon teltute New Delhi a om Muanding, Malsawm Chichin, Thuambiaklian, Samuel Nunthuk, Lianminthang Nunthuk, Thangchinlal, Paukhanmang Nunthuk leh Taptong Forum member te'n deih mahmah hon tel uh ahi, i ngai ding uh. A tang a mual tul pan in gawm ta e. Gual ngai pai masa te toh, tul ta ka bang kua nuam. Nai e, ya na bang kua. Ngai nun nuam a lia le, tang gual le na, khua mual lum suang daw tam khol la nuam lou. Tul ta tau nuam daw tam toh, dai lam tul pan kai ta. Tol ka pi hong tang thang van zawl a, khua mual hong tan e te lungva bang bawng. Len khuang tawi lia leh tang lam tang kai ta. Kai dam tang kai aw ka, zuapa sawm sial kin na. Ngai e, ya na bang khua. Ngai nun nuam a lia le, tang gual le na. Khua mual lungtuang dawdam khawl na nuam lou. Tulta tau nuam dawdam toh, daidam tulpan kai. Late la ban a dingin, Phulouh Vang Ngaih chih la Elson Samte na sak. Hiai la deih a hon teltute, Lamka mun tuamtuam apan Thanglianmung, Khanvung, Thianhoihnem, Gurumung, Hoihkim, LK Ngaihte leh Lamthianmuante'n a hon tel uh ahi, i ngai ding uh. Phulouh vang ngaih chi kei ning, phulouh vang hi. Singdang liau na ngai in duang tul kei ning. Selung na ngei zongin, lunglai hong nemtu di, van a tung siau bangin za in tam e. Nei thu tong dam hong sang liau, lungnuam la bang len khawm a, lenpi vual za tam lai a, itna sim thu i chiamte. Hei sim thu lel la sang ta maw. Phulouh vang ngaih chi kei ning, phulouh vang hi. Singdang liau na ngai in duang tul kei ning. Selung na ngei zongin, lunglai hong nemtu di, van a tung siau bangin za in tam e. Itna val louhna hon sang a, khenlou sim thu i chiamte. Lailungguk a hon gel a, selung hel kum ka vei zong. Lenmual khum zou ta hang chi ning e. Phulouh vang ngaih chi kei ning, phulouh vang hi. Singdang liau na ngai in duang tul kei ning. Selung na ngei zongin, lunglai hong nemtu di, van a tung siau bangin za in tam e. Lai hi siam lia lawm nou tong dam nau bang na sang a, lunghei a singdang ngal non zal san mai lung a awi in. Deidam a lai zal mai sang e. All India Radio Imphal, zingchiangin thuthak lakhawm simna leh Ngaikhanvung leh a lawmte apan pupa la ngaihna i nei ding uh. Tun nitaklam dak 4 leh minute 40 a gin toh kitonin i hun uh a bei nawn ta. Mun chih a Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.